bon. Esaki ta e prome aña ku nos a organisá e Release Masters Billfish Tournament. Nos ta tin diesseis boto, kual kuater a bin fe Kòrsou i nos ta tin un team di Merka tambe, dus i nuebe di Aruba. Dus en total nos ta tin diesseis boto ku ta un hopi nice akohida pa e torneo aki. Kuantu piská nan a kohe den rand henter e torneo, bo sa? No, mi no tin e kantidat presis, esei nos nos radio man ku ta ta e esun ku ta ta den kontrol awe di tur e release nan durante ayera i awe. Di e muchanan si nos ta tin mas ku sesenta piská, dus esei ta ta super leuk pa wak tambe. Di parti muchanan, sa di tres bia bo sa organis'el, di di e prome bia pa awoki el a ta koyendo akohida basta bon? Super hopi, e muchanan ta e ta algo hopi leuk pa e muchanan, outdoor activity den full famia, dus nos semper mester a hasta sera e registration paso ta bira asina hopi, dus ta algo ku sigur nos ta bai sigui hasi. Den parti di release master, ke kua ta e boto ganadó, segundo, di dos i di tres di tercer lugar? E ganadornan ta Hechicera ku ta un boto di Kòrsou, nos di dos lugá ta Alina, un boto lokal, i di tres lugá ta Hazeland, e boto di Merka. Dus ta un great resultado. Anto den parti di mucha di edatnan di. Nos tin tres kategoria di muchanan. Den e kategoria di dos pa sinku aña Noah Winklar a gana i Rayden Ras. Den e kategoria di seis pa nuebe aña tabata Kendall Kok, un mucha muhé, i Eliza Pinzon. Dus den e kategoria aki tur dos tabata mucha muhé. I di dies pa diesdos tabata Kyle Cruz ku Junior Vrolijk. E torneo di release mes ta algu boso por keda hasiel anualmente? Sigur ku si. Tur aña den e luna di òktober nos ta organisá e torneo aki.